Sara Björg Sigurðardóttir heiti ég, er búsett í Breiðholti með manni og þremur börnum. Ég vil leggja mitt að mörkum til þess að Samfylkingin breykki fylkinguna sína í úthverfin austan Elliðaár og bjóða upp á öflugan fulltrúa úr Austurborginni. Ég óska eftir stuðningi ykkar til að halda áfram vinnu minni fyrir Breiðhyltinga og borga búa alla með því að sækjast eftir 4-6 sæti og í flokksvalinu 12-13. Febrúar næstkomandi. Ég er öflugur málsvari barna í Breiðholti og hef unnið af heilindum fyrir hverfi mitt til að auka samfélagslega þáttöku síðustu árin á meðal annars þátt í að hjarta íþróttasvæðis ÍR í Suðurmjótt hefur stækkað með mikilli uppbyggingu og fjárfestingu til framtíðar fyrir börn og ungmenni. Ég mun áfram tala fyrir börnum okkar allra, þáttöku í nærsamfélaginu og þá sérstaklega börnum af erlendum uppruna og fjölskyldum þeirra. Með mér kemur meiri breidd í borgarstjórn.